Иара ахыбра ргылан 60-тәи ашықәс азын иаҳхысыз ашәышықәсаан. Убри ашьҭахь ари ашкол капиталтә еиҭашьақәыргылара амоуӡац. Уахь иалаҳҵон, нас, есышықәса адашьмақәа ршәра, ашкол акласс ашәқәа рышәра, нас ахаҿарԥшӡаратә усқәа есымшагьы ҟаҳҵон, аха ари аҩыза ҳмоуцызт. Ҳашкол даара напы агын. Ахыбра ақәа кылсуан. Иара аибашьра анцоз ашкол аҟын мызкы инеиҳаны иаанкылан иҟан Ахалдабан иалырцаз ақырҭцәа, итҟәаны иҟаз абраҟа иҟан. Убри азыҳәан ҳашкол акырџьара абри аибашьра ахҭыԥқәа анын иахьа уажәраанӡагьы. Иаҳбоит уажәы иаарласны ашкол аартра ҳазыхиоуп. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп араион ахадара, аԥхьа инаргыланы адепутатцәа, ауаажәлар рхеидкылақәа ахантәаҩцәа, Резо Платон-иԥа Занҭариа, Минасиан Алик, убырҭ рыцхраарала, рыбзоурала иахьа абас ҳамчқәа еилаҵаны, аҳәынҭқарра абиуџьет ацхыраара ала, ҳауаажәлар рыцхыраарала абас ҩ-школк аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, ахԥатәи акындыӷтәи ашкол ахыԥсахра ҳаҿуп. Уигьы абас раԥхьатәи шьаҿоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иҟаҵатәу рацәоуп, иара ҳашколқәа рыҩнуҵҟагьы ижәбоит, аҭаратәы ҳҳәозар, уа иҵегь агәы иаԥсоу ҳахәаԥшит, убригьы ҳаԥхьаҟа ҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳахгылоу Мықә ашкол аҭоурых ду змоу школуп. 24 шықәса ҳанҭало, 100 шықәса ахыҵра згәаҳҭо. Ацхыраара ҳамам ҳәагьы сызҳәаӡом, сынтәа иаҳзыҟарҵеит, акт зал ҳәа изышьҭоу ибзианы аремонт ҳзыҟарҵеит, уи азыҳәаны иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аиҳабыра иаҳхагылоу. Иахьатәи ҳаиԥылара ахьшьаала ҟаҵо исҳәар сҭахуп, ашколқәа агәаҭара ҳаҿын, аминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа, араион ахада Беслан Владимир-иԥа Бегәаа, ԥшь-школк агәаҭара ҟаҳҵеит, иааиуа сентиабр 1 азыҳәан аусқәа шымҩаԥгап. Иагәасҭар сҭахуп, ԥшь-школк иаҵанакуа Аҭара, Аракьыч, Кындыӷ, Мықә 1. Иаҳнарбазеи ҳгәаҭарақәа? Иааиуа ашықәс алагалара азыҳәан 15 мшы агуп, уаанӡа аусумҭақәа зегь хыркәшоит. Адгылара ҟазҵаз рыхьӡ сҳәар сҭахуп. Уи Минасиан Алик Рутиун-иԥа, Аракьычтәи ашкол ахы инаркны аҵыхәанӡа аусурақәа еиҿызкааз, апартақәа, аԥенџьырқәа, ашәқәа зҳәаз еиԥш, зегьы ҿыц ԥшьымз рыҩныҵҟала иблыз ашкол ашәақәа иаатәо ус иҟаиҵеит. Ҭабуп иасҳәарц сҭахуп Занҭариа Резо Платон-иԥа, Аҭаратәи ашкол, аибашьра ашьҭахь ремонт зымбац ашкол ахы инаркны ахыб аҟынӡа еиҿкааны аусқәа ирҿуп. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Кәыҵниаа рхаҭарнакцәа, араион ахада Беслан Владимир-иԥа, абарҭ аусутәқәа ахыб аганахьала, уи Аҭара ашкол, Кындыӷтәи ашкол ахыб ҿыцны иҟаҵаны алгара иаҿуп.